Жорда ғана итальяндық Сон Паскаль өзінің туған жерне барып, «Мен сені сүйемін» атты әніне бейнебаян түсіріп келген еді. Ол қазір біздің арнаның эфирінде көрсетілуде. Айтпақшы, аталмыш туынды Юрта үндаспасына енген әндердің бірі еді. Күйтабақтан Хәкім Абайдың «Желсіз түнде жарғай» әніне де орын табылды. Оны Сон Асия Оспановамен бірге шырқады. Күні бүгін оған бейнеклип түсіруде. Елордадағы мейрамханалардың бірінде таспаланып жатқан туындының нақты қай уақытта жарыққа шығатыны әзірге белгісіз. Естеріңізге сала кетейік, ән жинаққа 8 ән енді. Ғаламтор желісінен тауып, оған өз бағаларыңызды бере отырыңыздар.